Марша догӀийла шу массо а. Вай нехан даарш дагна тайна ла атта догӀуш ду. Цаьрга марзвелларг кхийолчу даарехь чам леташ вац. Вай царна цу тӀехь бехк а ца буьллу. Таханлерчу декъехь вай шуна довзийта лерина ду цхьадолу нохчийн даарш. Ас хӀинца кечъеш болу кхача вай наха юьзна галнаш олу, хьонка чу баьккхина хьалтӀамаш олу. Вай нохчийн даар дууш волу стаг атта цомгуш хир вац. Дела реза хуьлда шун ладогӀарна, шуьца яра Элчиханова Хеда.